Эй, Нони? О, Ноник кітап А? таптың ба? Таптым? Иә да, мына жерден. Қаяқта мына жер деген? Мен лучшымын өйткені. Я келді анау, келді ал. Еппірім, бісміллә. Өзіңдер ал. Мені қуат қазір. Жеге, мені қуат. Мені, жеге, мені көмектес. Жеге, жеге. Қашы жек, топой мен жаққа жүрші. Екінші таш, екінші таш, екінші таш. Екінші таш. Мелер көмектес, лақтырап қазан да мелер. Мелер. Эй, фонарды өшір, отырып қасай бір шетке, отырып қасаңдаршы. Фонар өшірші, мелер, фонар өшір. Сызық беатыр, өшірдім, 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 өшірдім. Видеоның демеушісі BrixBet компаниясы Нұрбір промокоды арқылы 260 мың теңге бонус береді, сілтемесі төменде. Қалайсыңдар, достар, сіздермен бірге мен Нұраш және де менің қасымда Миллер және де Нони. Йоу. Хей, қалайсыңдар, жігіттер. Сәлем. Мен персонажым өзгерген ба? Қайсы? Қызыл. Қызыл киіп алған бала ма? Өзгерген. Иә, короче, левел көтерілген да маған, и маған бір персонажды ашып берді, короче. Достар, Ланш Леди сендерге өте қатты ұнаған сияқты, сондықтан екінші бөлімін шығарып жатым сендер үшін. Сендер лайк басып арнаға тіркеліп кетіндер, 100 мыңға кішкене қалды. Осындай қарқымен тіркеліп, осындай лайк басындар, күнделікті бізге мотивация болады. Сондықтан дальше кеттік бізде. Келесі карта бұл бізде университет, короче, бұл жақта. Мынау кішкене бөлімен. Новый карта ғой, да? Күшті. Иә, достар, бізде жалпы осы бір жыл бұрын осы ланшледе түсірген кезде жалпы 4 карта ма болған, и мұн жақта общий газ қарағанда 8 карта бар екен. Мен кеше, яғни алдың күні бір картаны түсірсем, мынау екінші карта болса, тағы бізде 2 карта бар. Оны түсір десеңдер, давайте достар, 1000, давай 2000 лайк жинап тастап, и комментарий жазып кетіңдер, түсір десеңдер, ары қарай келесі картаны түсіретін боламыз. Что там, жігіттер, не тауып отырсыңдар? 200 мың. 200 мың. 200 мың, иә, 200 мың. Кітап, кітап. Кітап іздеп отырық, кеманау қызық кен университеттің іші. Кітап и кілт керек. Мына шамалы более мені жарықта. Е, мынау ашылады, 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 чегені есік. Келдірші. Екінші таз бар еще. Иә, екінші тазда есік ашылады. Өтсе бірді қарайық та, тоқтасын. Бірді қарайық та, иә. Мына қара, бірде, ойбай, неше кабинет бар жеге, ойбай. Мына қара, мына бөлмеге қарашы, әдемі. Ема, чөп деген, иә. Ема. Өй, шошып кеттім ғой, айнаға қарап, ема. Айна тек фонары ғана, жары ғана көрініп тұр ғой. Не ашылып тұр екен. Бірақ кірмей қойық, набетті көріп қайдақты жүрсе, билер. Ана қарама ашылықты. Анау қайықты екен, мына не қодай, ланч бейби біреу қодай өзі сондай. Иә, иә. Иә. Әне на. Сондай. О! Хе-хе, тау баған. Кітап таптың ба? Кітап тап. Бізде екі кітап жиналды. Хороший. Екеуін да мен таптым, мен лучшимын мен. Ей, өте айтпа, өте айтпа, өте айтады достар сенбеңдер десең. Шындап. Е, аудиториум дейтінді кілтін тапсаңдар осы жерге келеміз. А, все. Кеттік бірінші сажда, оны уже енді дальше қарап тұрмын. Аудитория. Примерно біліп тұрсыңдар ғой, қалай табу керек екенін, центрмен бару керек. Иә, центрде сияқты. Нақты қарандар ма? Точно кілт жоқ па? Қарап асықпай қарсаңдаршы. Мына вообще сол кілтті қарап отырсың. Внимательно қарау керек. Так, кафетерия. Кафетерия дейді. Мына жақта бізге енді бұл жаққа да ключ керек. Вообще жоқ мына жақта, кстати. Кілт таптым жеге кеттік. Панжи болып дей салса болды. Кафетерия кеттік, аста кеттік. Кетті, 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 кетті. Кафетерия. Или екінші таш толық қарап тастаймыз ба? Қарадыңдар ма? Екінші таш толық қарап тастайық бірінші. А, да. Е, мынау, е, мына жақты қарамап қой жігіттер. Қазір қараймыз. Ана жерде ашылып тұр ғой. Қазір қарап отырмыз. Медикаментті көрсеңдер айтыңдар, айтпақшы. Менде жоқ. Иә, иә, иә. Мында келді. Ана біздің әжеміз кездеспей жатыр. Что-то кашама бір. Үшеуі таптым, мен лучшымын. Сендер алып. Мен екі кілт таптым, мен лучшымын. О, аудитория кафедраны таптық қой, болды ғой. Болды, болды. Не, ашылмайды ма? А, ашылады. А, кафетерия осы аяқ қой. Екі этаж қой бұл. Міне кафетерияны аштық қой біз. А, ашылды ма? Мынау не есік? Лаборатория. Жүрек дүрсілдеп жатыр. Либери. Осының артында сияқты. Мынау библиотека ғой мынау. Либери, либери. Ананың дауысын естіп жатырмын жай жай. Кеттік астында бізде. Аудитория мен кафетерия. Анау сол жақта жүрген сияқты. Иә, иә, уже келесі. Ашқан кезде. Неге екі мет кетпей ақ қойған? Е, үшіншісі қайда? Астында. А, ана. Туына жүрген сол ма? А мынау е, мынау. Иә. Біз не айналып келдік былай? Білмеймін. Әне кафетері. Жүнтісіндер ма тұр ғой үлесін сен? Айналып келдік. Айналып келгенбіз ғой біз. Футболариум. Алпысы мүлә жеге. Иә, ашылмайды ғой. Либери ғой бұл. Либери. А, кілт табу керек болса үшті үші жерде. Либерари. Берари. Е, сковородка тапты ма, сковородка. Че за сковородка? Білмеймін, сковородка шықты уже. Ашылмаған. Ашылмаған жер жоқ ау. Жоқ, аудитория. Солға, Эй! Эй! Өлдіңдер ал. Қайықтан келді анау? Жүр, не қайылсындыш? Са, кілт қандай кілт тау бең? Кафе, аудитория. А, екінші тазда жүр жеге. Міне, міне, міне аудитория. Міне, осы, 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 мұнаш. Анау екінші тазда жүр жеге. Уже келді ма, нем, бері қарай?
Я что-то екінші сөзімде жүр. Сөп. Ема. Ема. Ема аудитория, ема ана лекционный аудитория ба? Или жоқ? Ека мен. О, кітап таптым. Мен лучшимын, мен лучшимын. Мен лучшимын. Ірің ей. Тупойлар. Так. Мен бір кітап таптым. Кіш болу керек еді. Ашылады мен. Мықты есік. О, ана гиатра не гиатра? Нұрас. Тихо. Асығар түсі, асығар түсі. Өте алмайды, өте алмайды оны. А, өте алады, қазыңсы кет. Сәлет, айналады. Но қашу арналан жер ғой, короче. Лох құламыз не. Ана, өтіп көдір, ана. Өтіп көдір. Лох құламыз. Қашуға зор жер екен. Сковорд құлақтырды, абайлаңдар. Жүр, оңға болып кет, оңға болып кет. Али, ара. Сервер рум жабық. Ема маған келмештік. Жап, тұршу кен. Свет сөндіршеш. Ош. F. Кет қалды ол жоқ қол. Нау кім жүрген? Нау не ға? Жоқ, нау не мен қасында. Анау жүр. Мен ой, нелер сен қасында. А, сен ба на қызыл? Ой, кетші, нұрас қой жүрген. Ана жер жақын жерде. Сендер бөлмелеріңде ма? Кет қот. Сен оның арты жағында жүр. Кет. Әппірім сісімілі. Неқті қарып кетей ойықты енді кілт ба бір неге бошыр. Жоқ, найшы қарын. Нөне сен неқті кірген жұрсы ма? Жабық, нөне егім сөпе келікті. Қайтын абыратына ұшқансың ма? А, жүр, екінші тарзда ана ашық сол нөне сол жаққа кір. Мен ашық бойын месікті. Таласындар. Мен лучшым, кет, мен лучшым. Өзіға кеткен жоқ ба? О, медикамент таптым, мен лучшым. Медикамент кереміз. Так, бізде 5 кітап ұшын алды. О, мен кітап таптым болды, мен лучшым, кітап таптым. Ора бехара. Кеттік. Либрерінің есігі жоқ, кілті жоқ. Осы яқта ол керек қой, либрерінің кілті енді. Кілті керек. Театраны сковорды күсімен сөндір. Бәән, но не зачем. Қашты-қашты қымен. Ләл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 ә
Сони қазір қаршы. Ну, я одна құрып. Ну, если өйсіп қашап жүрімізде, біз іздеп ойын өтіп сайықты. На малдың ке атысқан қарсай. Енді мен кеттім. Енді мен кеттім. Кетті қасамыз, белер жүрсе қасамыз. Кет. Ешектар дегенсіндер бір таза бар ма? Сатқын ой. Сыз. Ну, не сыз. Арттан налақ білетін. Тазқа орыт кілек тұр отыр. Арттан налақ білетін. Светсендерді отыр, светсендерді отыр. Бұтынсыз отыр. Светсендер. Қалай кіріп алдыңдар ей? Лох кетті канал. Қызылма. Кеттік ба? Поехали. Жоқ, сендер мына жерде бір тексерейік, жеге кілт таба алмай жатыр ғой. Шығып кетсеміз ары жүрміз. Сендерге қарап тұр ма мынау? Ей. Кетшіш мынау не? Кетір анау. Кейін мынау не де қыздырып. Отыр, қозғалма. Сендердің қастарыңда ма? Орындар ал. Кімді көрді? Мынау не, сен қолыңды көріп қалып, жардан шығып тұр. Мен через стенка қарап отырмын ана Нони. Менде ғой. Мен өлдім жігіттер. Жігіттер, маған. Вай, хай, қанды. Орда анам. Біз неяқтан көріп тұрық қой сені. Неге? Мен тубик жақта жүрсем, маған неяқып келіп тұр. Іріңей, мен өзім көтеремін. Е, маған санын кессең бар ғой ше. 29 литр қан шығады. Асығыс бірадерім. Осы спадыр ма, біз неяқта жүргіз деп. Ора бихара. Іштеңе жоқ неяқта, мейлер. Е, нағыра. А? Нағыра жабық екен. Кілт табыңдар жеге. Е, ай кетір. А, нұрас екен ғой, оңбай. Ол астында басылған жерде жүр ол. Ей, Нони? О, Нони кітап таптың ба? Таптым? Е, да, мына жерден. Қаяқта мына жерден? Мен лучшымын өйткен. Е, келді ал. Еп бірім, бісміллә. Өлдіңдер ал.
Мен уат кас. Жеге мен уат. Мен жеге мен көмектес. Жеге жеге. Қашы жеге. Тобой мен жақтан жеге. Егіш таш, егіш таш, егіш таш, егіш таш. Мелер көмектес. Лақтыратқан адам мелер. Мелер. Ей, фонарды өшіре отырып қалсай бір шетке. Отырып қалсаңдаршы. Фонар өшіш мелер, фонарды өшіш. Сызық беатыр. Өшірдім, өшірдім. Жаппа, жаппа, жаппа. Сен жап. Жаптым. Аудым. Алыстап кеттік давай. Бір шет жатсаймыз өш. Ірің екенсің. Жап, жап, сковородты лақтырып отыр. Уяққа барма, уяққа барма. Туби уяқ. Көрмей қалды, көрмей қалды, нұрас. Қалып отын. Тұр, ойланып тұр, е мағана, маған келсе біттім мен. Маған кетір, нұрас. Жүзік, астыға түсіп кетті. Бағана сондай тубикке кеттім ғой. А, кетіп қалды ма, көрмей қалды мелер. Е, бірінші сыжға кетіп отыр. Е. Йо-ма, йо, прикинь, ұстап қоған жүт қалдық, нұрас. Маған келетір, маған келетір. Адам көп бар. Кен? Арта көп. Маған келер. Егер сыжсаң қарап не, яғни. Ағай кетір, нұрын. Патыстап алған ол. Нағаш, нағаш. Мада, мен құп бұратыр. Енді әк рахат құрыс айналып жүре берсен. Жақсы олды, жақсы олды. Асқа сөзін жүр айқта. Нұрат сұсып барады. Нони уяқ тубей қазен, ұстазай бөттің. Нони өлді, нони өлді. Кетір, арттарынан кетір, арттарынан кетір. Нони өлді. Нони өлді, нони өлді. Сковород кемен салып қалды. Но дәл есімен наметінде салып қалды мұғы жаңа. Либра рейді. Біру, либра рей, біру бағана... Либра рей, бірі? Ей, кітап дегенде бар ғой, кілт табу керек қой, кітап не важна қазір. Либра рей, бірі деген. Біру, лаборатория, сояқта көрші, лаборатория деппін ғой. Либра да? Либертисити? Екіншісі... Деге, мен лучшимын айтайын ба неге? Бір, екі, үш, оңға қара! Ема, нуп, ема. Ашша кейін. Ашша енді. Мен лучшимын ой мен. Айган олғақта кетті жоқ. Мен лучшимын. Мен лучшимын, болды мен лучшимын. Уара бихара! Да, бақта бір кітап болады қаз. Екіншісі, анайқта систем рум дейтін жабық болды, сияқта пақыды. Деп өлім. Қасында жүр маң ауни? Жоқ, кімнің қасында жүр анау? А, мен жақта! Бірінші таңда мен жақта қаш, қаш! Қаш! О-о-о! Ане қа құп көтті, астыға түсіп көтек дейінді. Мені құп көтті ма, не? Е, төбай, я сені құп көтті, нәне? Нәне құп қарап? Да, нәне, қашып жүре берші, айналып. Астыға түсіп көте ойық. На, дәл, нәне. Жүрінсің ба? Нәне құп қарадыр, нәне құп қарадыр. Мелдір қақтасың, бірдесің ба? Мен, жоқ. Қақтасыңдар, ай. Сен қалсыңдам, нәне? Нәне не қып аңыр келетсін? Мә, әрін. Көмектес. Көмектес бейм. Екің аты мен. Е, қаққа кетсін, ұрысты бой. Мен әді. Мен әді оғаш. Нұрастың үзінен кетті. Мен әді. Ай! Мен әді екке көтерілі, мен әді. Мен көтерілі, көтерілі. Отырып қол светін сөндір. Болды, тауылмайды. Ланч пепи. О, Нұрастың артынан құп батыр әлі. Ма, алып кетіндір. Нұрастың құп батыр. Светін сөндір, тауылмай қалады, Нұрас. Серьезін айтам. Свет сөндірсен, мен өз өзім таппай қалдым ғой. Маған кетір қайтып, Нұрас. Кеудемді құлатып алдым ғой. Мелер, пазасы өзің алып көші ме, қорқып отырмын, Мелер. Мелер, қорқып отырмын. Жаңа жігіт, видеосында сен кіріп тығылып қалсын болды. Қайға барасыз, Мелер, артынан барым ғой. Мелер, Мелер. Көмек. Нәне яқты жырға. Ох, лақтырады ғой. Ох, лақтырды, тимей қалды. О, екеуіне барады, екеуіне. Камаратор қара-қара. Нониге барады, нониге барады қара. Малғаны нұрас бар ғой. Жоскі подстава кетті жігіттер. Надо мен артынан қайтадан оқып келатырмын ғой. Түу, сенде бір әлі. Мен сенде бір кірпіш дүниеге. Мынау әлі кетір. О, лақтырайын деп отыр. О! Өтіп кетті ма? Я нұрас кетші, светіңді алшы. Все-все. Тұпой. Все-все. Все-все дей ма? Все-все, мейлерге. Бір кітап қалды, жеге, бір кітап. На, дай ол.
Неге қуын тоқтатпайды, ну? Кезде қаласың ба? Медик тап дейді, ну не? Я да. Мал. Боже, раз тож. Эрин. Я қақта бір кітап. Бір кітап қалай дұрсын, ау неге кетпейді? Мама! Артынан келатыр. Кітап емес, кілтап болу керек қой мына жерде, либрари бар. Ну не отыр. Либрарида жүрміз ғой біз. Жоқ, тағы бір либрарийдің есігі бар тұр, мынау не? Либрари. Ла-ла-ла-ла-ла-лай. Либрари. Дәл артында келатыр ше. Кімді оды? А, әлі келатыр оны. Бір құла болмасаң болмайды ау деймін. На прамуй маған келді ғой. Артынан лестницадан түсті. Бұрышқа отырдым, артынан кеп маска бұрытпен ыңқытты. Ажыр жабық. Ашық ашық жүр. Мен көтересіңдер ма? Кітап тапсақ болды, жеңеміз. Жоқ, енді мен көтерсіңдерші. Келе атырма. О, нұрастығында. Э, Нони. Нони, есік кілт жоқ қой бізде. Мені ұғып келатыр мынау жігіттер. Енді до конца ашам ба, мейлер алып кетші, пожалуйста, өзімен құртшы мейлер. Менде медик жоқ, медикамент. Кет жүре, нұрас. Свет сөндір. Қаяқтасыңдар, қаяқтасыңдар. Оңға солға бұрыламыз, тығылып қаламыз. Ей, библиотекадан қашып кетіңдерші басқа. Қалай қашамыз, сен есік жауып кеттің, кілт тек сенде бар ғой. Кетші жынды ма, о да емес қой. Отыр, отыр, есік жап. Неге мейлер мен? Уф. Қайдасын айтшы маған бұл? Екінші таш жазасындар ма? Е, есіктің артынан дауылтынан. Как көтеріп алам бауын? Сковородка мен ұрттың расы мен. Мен де сковородка мен ұрды. Қашып кеттің ғой, е? Е. Сен жоқ қуып баратыр сен. Мен кеттім. Кете алмайды ол. Лаборатория жаққа кеттім. Мал мынау дәл артымнан келді ғой. Ай, бітті деші маған да. Жоқ, медкиттер бар тағы да. Қайда бар? Ема, бітті ау. Нұрасын сізде тапқан сияқты да. Үндемей қалды Нұрасын. Көтен қысық қолып нұрыс. Қақта жүрмін ол? Асқа либрари. О, Нони, о, сәлем. Нони, көм жүр. Бағанадан бер қараңғыдан іздеп жүрмін ғой бейтіп прикин. Бағанадан бер қараңғыдан іздеп жүрмін прикин. Мен қосы ол жүрмін ғой бірі. Фанар бар екен ғой. О, қайсын жүрттер. О, намаль. Көтер алмайсында бұйыл. Бұйыл? Иә. Бұйыл. Бұйыл, бұйыл. Бағанадан бер қараңғыдан көрінбей қиналды. Мен екен жарысайық, Нони. Кеттік мына бұрышқа дейін. Бір екі үш кеттік. Ек, бір екі үш, давай. Мялда кетпатын, мялда кетпатын. Нұрас қара, кім бір жетеді зауытады. Тоқтан нұрай. Фонарик ключ для... ключ ляқтыра аласың анаған, ей. Қалай? Джиді басасын. Өлі, лақтырдым, Нұрас. Кән. Кән. Мен де лақтырам, кел. Нұрасқа барып кілтіп тұрды. Мен үш жерлерге бастым. Алдым біруін. Мә, Нұрас. Екіншісін. Лақтырып тұрдым. Алдым. L, A, S дейтін. Бүгіл ключті алдым. Тетір, енді. Жағы, ашылмайтын есігіңе барш. Бардым. Кеметшер, мынау дейді. Нағара сөйлеме, нағара, есілем ба? Бір-екі. Жоқ. Қайсысың басының? В. Ба, естатсың ба? Ашты бас, нәне? Өлі. Рахатты? Не ол? Рахат құны? Чат қағарсы сол жақты. Аштым ол мен бір есікті, жеге. О? Мән, нәне? Көтен. Тап. Медкит болса, барам ғаз сразу. Давай, мені көтер бірінші. Е, қалай мен неше минут, мен бір 10 минут болды жатқаным а? Мен бірінші қоладым мен. Мен лучшимын дезе. Мен лучшимын өткені. Ал, ана мен алдыңа шықпасын деп тілеңдер. Немен о?
Сен қалай лучшысың? Оп, күш таптым мен. Эс дейді. Сервер рум. Ааа, мынау комната. Е, бағана ғо. Мә, оған баруға. Но не? Сервер рум бірінші тажда, ана аудитория жақта. Бірінші тажда, білеме. Яқта шырғы, последний кітап. Таптым мен кітапты. Е, ма, болды енді қалай шығамыз? А, басына барған жерге шығамыз ба? Спаунға баруымыз керек, кеттік. Кеттік. Мен алдымнан шықса біттіңдер, өлдік общий. Е, жүр, сен өлмей, біз жетіп алайық. Е, либрерин есік жоқтыса, но не қазір кіре алмаймыз. Ашық походу. Так, спаунға қарай басып баратын ал. Сен кірсең болды сияқты. Өйткені біз құлап тұрмыз ғой. Біз жатып отырған жерде. Так. Я мен басталған жерге келдім. Көрейін да. 45 до конца есікке. Оттық я? Оттық я. Я оттық прикинь. Уф, достар. Жерге ғана аппаратырға 35 минут дейді ма? 35 минутта дегенде оттық ема. Егім жерде жа. 1900. Ема, екім жерге жатыр. Қайта анау алдынан кездескен жоқ. Ема, кілтті беретінді тапқанымызды айтса, мен айттым ғой. Сол айттым ғой бағана, бір есікті ашқанат дедім ғой. Қалай сен айттың, мен ғана страйкке кіріп управление кірген. Бағана сол есікті ашуларың керек еді сендер. Вот сол кезде ашқан кезде біз уже сол кезде отып кететін едік. Жақта ключ болды, сол ключті алдым да бағана сервер румға кірдім, сол жақтан кітапты алдым да и қайттым. Ол есікті біз таппадық қоймасында. Бірінші этажда тұр екен ғой. Достар, енді осымен осы жерден видеомызды аяқтаймыз. Сендерге ұнаса лайктарын басып кетіндер. 35 минутта оттық. По идее, негізі нормальный уақыт деп ойлаймын. Каналға тіркеліңдер, видеоға лайк басыңдар. 100 мыңға кішкене қалды. Сендерің болған мен Нұрас, Нони Миллер. Ал давайте, сау болыңдар. Давайте. Сау болыңдар, достар. Давайте.